Ok, avvia Oh mio, ho aperto il nostro video sempre più trash E per tutti ragazzi, ragazzi, io sono Stimito, oggi siamo in uno dei suoi video Oggi ragazzi, sono qui, tornata per questo video da sola No, invece no, raga, per mia sfortuna E io uso sempre il verbale, siamo, in realtà non fa un mu... Oggi ragazzi, siamo qui per registrare un video abbastanza particolare Semplicemente, mamma, spiega tu quello che dobbiamo fare in questo video Allora, siccome voi, come me, non capite mai l'intro di Silvia Ho deciso che forse se lo farà in bulgaro lo capirete Allora, noi non abbiamo preparato nulla Il foglio, come vedete, l'ho scritto Lei non sa nulla, così faremo tutto in direct Perché hai detto direct? Direct, sono i direct di Instagram Oggi sarò qui semplicemente per fare la mia intro In bulgaro Per un altro video così, ragazzi, del genere Appungiamo almeno i 25.000 like E questo è in descrizione Vi lascio il link del canale, del profilo Instagram di mia madre Se ci volete passare, passateci Se no, fate meglio Vabbè, ragazzi Non me ne vado, ciao C'è anche il suo canale di cucina Perché lei ha due canali Io ho un canale e non ha due Sì, ragazzi, oggi in questo momento sono le 22.08 E il 24 agosto voglio che mi facciate gli auguri I regali, i regali E i regali I regali I regali A me Perché l'ho partorito io Tanti soldi, ragazzi Che ci servono Ah no, qui devo guardare quanto si servono Per la droga Detto questo, nulla Noi ci becchiamo alla fine del video E fai così Questo è lento Ecco Ragazzi, è scritto Prima scrivo lì Malissimo Questa, ragazzi, sarà la prima volta che capirete cosa dico nel mio intro Ave a tutti ragazzi e ragazzi Io sono Sivi E oggi siamo in un nuovissimo video Tanto semplice capirlo, no? Sdraveite momcetza I mom No Momcet I mom Momcet I momcetza Sdraveite momcetta I momicetta Ah, sdraveite momi Momcetta I momicetta Sarebbe Salve Salve Ragazzi I e ragazze Assam Ragazzi, ma parlo di Selesio Assam Sivi I idnes Smes Ma aspè Assam Sivi Idnes Smes Molto nuovo video Allora, dirlo adesso bene Come se forse lo Sdraveite momcetta I momicetta I momicetta No, momi Mi sono confusa Momi Oddio Mucetta I momicetta I momicetta Sdraveite momicetta Sdraveite momcetta I momicetta I momicetta Bambinette In bambinchia Momicetta I cosi qua Momicetta Ti kakvo si momcet Ili momicet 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 Momicetta I momicetta I momicetta I momicetta Assam Sivi I dnes Smes Molto Novo video Ok ragazzi Adesso c'è l'outro L'outro diciamo che è la cosa più lunga del mondo Questa qua ragazzi è la mia outro Stalkeratemi su tutti quanti i miei social network Trovate il link qui sotto nella descrizione Se non siete ancora iscritti Iscrivetevi Se siete già iscritti Iscrivetevi Un'altra volta Così siete ancora più belli E niente ragazzi Noi ci vediamo in prossimo video Ave spero Credo lo so Qua ciao belli Sledete me na vsički moji social network Social network Kove Social network Kove Te namerite Te namerite link V opisanje Opisanje Ako ne ste zapisani Si pisani Zapisete se I ako ste veće zapisani Si Zapisani Zapisete se dva pàtja Paglia Takà po hubavi I nishto Momceta I momceta I momceta Sce se vedi In questo video No Adi menti Momceta Da mu se ne vedi Na barba Tatko E poi Dovizdane Nadiavam se Viervam Zna Pa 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 Perché da noi Qua qua A Di ciò Mo'le insieme No Sledete me Na vsički Moji social Net Quarkove Ste Namerite link Opisanje Iako ne ste Zapisani Zapisani Zapisate se Iako Ste veće Zapisani Zapisate se Dva pàtja Cioè Dva pàtji Cioè Dve volte Takà Takà Po hubavi Quindi cosi sarete più belli I ništo I ništo Monceta Non mišeta Da mu se ne vidi Na barba Tatko Barba Datko E barba Ste se vidim V Sledvašto Sledvašto To video Sledvašto To video Sledvašto To video Ok Dovizdane Nadiavam se Viervam Snap Pa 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 Sona grande Sona grande Comandada Bravissima Vodo Vodo Nove Следetemi Na Vsicki Moji Social Network Щe Namerite Link Po Pisani Ako Ne Ste Zapisani Zapisate Se I Ako Ste Vec Zapisani Zapisate Se Dva pàtja Takà Più Hubavi Po Hubavi I ništo Momceta I Momisheta Sona grande Sona grande Dovizdane Nadiavam Se Viervam Slam Pa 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 Da mu se ne vidi Barba Tatko Quindi ragazzi Questo video È giunto al termine Spero che vi sia piaciuto Se si lasciate un bel like E mi raccomando Seguitemi a madre Nei social network Trovate il link sotto La descrizione Se non siete Scrizioni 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 Mentre da Ciao Ciao Belli Ciao Belli Benvenuto carino Non è capace di dire un cazzo Un cazzo Capite Un cazzo La parola Barbina Mai Sì